Apho sichazela uba i-radius ye-sphere ingamejarishwa okanye ingalinganiswa ke ngosebenzisa le formula u-r olingana ne-cube root ka-3 ephindaphinde no-v, ze loo nto ibe ngaphezu ko-4 pi, apho u-v ayintoni? Eyi-volume. So kuthiwa ke ngoku apha uba i-radius yale-sphere ngu-6 inches, ngubani na i-volume yayo? So sicela uba sitheni? Sibale i-volume kuba sesiyinikiwe intoni? I-radius, ngoba ngu-6 inches. So sesinayo leya, ngubani i-volume yayo? So owona mbuzo sizibuza wona apha uba ngubani i-volume xa i-radius ingu-6 inches. So sino-6 olingana ne-cube root kabani nakanene? Ka-3 ephindaphindwe ngo-v okanye volume, ize loo nto yohlulwe ngo-4 pi. So into yokuqala ke onoyenza kuba ususe ntoni? Le cube root uyibonayo apha, ngothatha i-cube kumacala omabini okanye ngonyusa la macala amabini to the power 3. So nalena sayonyusa ngo-to the power 3, sibone izasithatha isibeke phi. So xa sekunje ke ngoku ithetha ukuthini? Ithetha ukuthi kweli cala lethu lasenxele sizoyishiya ingu-6 ophindaphinde ngo-6 ibe ngu-36, ze u-36 umphindaphinde ngomnye u-36. So loo nto isinika bani? Isinika u-216. So u-6 to the power 3 ngu-216. So ngu-216, ze ke loo nto ilingane nabani? Ilingane xa kaloku uthatha ntoni? Uthatha i-cube root ka-3v over 4. So ithetha ukuthi wonyusa le nto ngobani? Ngo-3. So laa 3 uzawususa nalo omnye u-3, kushiyeke u-3v over 4 pi. So enye indlela ke onosombulula ngayo kuba uphindaphinde omabini la macala wakho ngo-4 pi ongaphezu ko-3, nangapha ukhumbula uba nalapho uzothi 4 pi over 3, phindaphinda nala 216 wakho, kuba kaloku ubusenze into ngapha nangapha ke enxalemele uyenzile. So u-4 pi uzosusana nomnye u-4 pi, aze u-3 asusane nomnye u-3, ube ngolo hlobo ke ngoku ushiyeke nabani? Ushiyeke no-v okanye ne-volume yakho. So loo nto ngu-4 pi over 3 ophindaphinde no-16. So ithetha ukuthini ke loo nto? So ithetha ukuthi loo nto u-216 ophindaphindwe ngo-4 pi, umphindaphinde ngo-4 pi wakho, ube ke soyohlula yonke loo nto ngo-3. So u-216 wakho umahlule ngo-3, maske sijonge uba ungayibala njani. U-216 umahlule ngo-3 izawuba yinto esabunje. So izawuba ngu-3 ungena ngaphi ku-216, u-3 ungena ngaphi ku-21 kasixhenxe, u-7 uphindaphinde ngo-3 ngu-21, uze wehlise u-6 wakho, uze uthi 3 uya ngaphi ku-6, uya kabini, u-2 uphindaphinde ngo-6, so ungabikho remain. So loo nto isinika bani? Isinika u-72. Kuthiwa u-216 umohlule ngo-3 ngu-72 omphindaphinda ngo-4 pi olingana ne-volume yethu ekwintoni? Ekwi-cubic inches. So u-4 umphindaphinde ngo-72. So khumbula kaloku uba u-4 umphindaphinde ngo-70 ngu-280, eze ke ngoku ongeze u-4 bakho ababini. So ngu-288 pi cubic inches. Loo nto yintoni? Yi-volume yethu. Sibeke ngolo hlobo, sigqibile.